Quran bagi Jalula. Ha, mako Jalula ni dikatokan baldatun ala syati'i Dajlah. Ialah satu kampung, satu tepak dan satu dusun yang ado di tebing-tebing bagi Dajlah. Lagi pulok syimali ataupun kito tahu doh, dio sakni baldatun ala syati'i Dajlah. Lagi pulok syimalal Madain. Duk pado sebeloh hulu, kito pakai zarah itu. Syimalal Madain, pado sebeloh hulu daripado, doh, pado masalah bandar-bandar Al-Madain, yakni Al-Qasr Al-Abyad. Ha, makno dio tu, satu kampung yang ado di tebing-tebing sungai. Ha, lagi pulok tebing sungai sakni tu sebeloh hulu daripado Al-Madain. Wahiya, dan iyo, iyo Jalula ni. Jalula ni min a'mali Baghdada. Ha, dio tu setengoh daripado tepak ataupun daripado tepak-tepak kerijo ataupun daripado segalo amale-amale ore Baghdad. Makno ore Baghdad ni kebanyoke duk kerijo sini. Ha, duk wak amal sini. Tepak demo wak kerijo, tepak cocok tane mereko, tepak kebun mereko, ialah di kawase Jalula. Ha, supo kito lah. Kawase rumoh kito ni kok mano ore duk wak kebun weh. Ha, kok mano ore cocok tane kebun po dio ni. Ha, kawase Nasta, kawase Santik, kawase Tantu doh kan. Ha, mako, Jalula ni sebab apo ore panggil sini dikatokan bumi subur, lagi pulok bumi ni tepak pak gawak buat-buat kerijo. Ha, tepak-tepak ore-ore Iraq duk wak kerijo, ore Baghdad wak kerijo, ialah di kampung ataupun di tepak gawak, di tepak yang bernamonyo Jalula. Ha, negara. Faftaraqat bihim at-turuqu. Mako bercerai-berailah dengan mereko itu, ha, dengan Al-Furusi. Jadi pakak gi sano tinggalkan gapo? Ha, tinggalkan Al-Madain, mako bercerai-berai mereko itu sebab kaloh dale mede peperange, ha, sebab diserekan oleh Sa'ad, oleh Qa'qa', oleh Zahrah. Nah, ha, mako pakak lari mereko berpindoh gi kepado Jalula. Mako Jalula ni ore panggil tepak ore-ore duk buat kebun, tepak-tepak ore duk buat kerijo daripado kebanyoke ore Iraq duk buat kerijo sini. Faftaraqat bihim, tengok. Faftaraqat bihimut turuqu. Mako bercerai-berailah dengan mereko itu, dengan Al-Furusi, at-turuqu, oleh segalo jale-jale ni. Ha, mako pakak pindoh lah. Ha, pakak bercerai-cerai, mung kok tu, ku kok ning, mung gi situ, gi sini di kawase Jalula. Tu makno bercerai-berai dengan mereko itu, dengan Al-Furusi, at-turuqu, oleh jale-jale masing-masing. Ore ning kok ning, ore ning gi kok ning doh. Ha, tapi pakak gi wak situ lah. Ha, pakak gi duk situ. Rupo puok kito lah. Dulu duk tani pakak pindoh gi Nasta pun ado, hok gi Santik pun ado, hok gi Tantu. Pado kawase tu, kawase ore panggil, ha, tepak-tepak wak kerijo bagi ore Arab. Kemudian bercerai-berai dengan mereko itu ahlu turuq, nah, oleh nah bercerai-berai dengan mereko itu at-turuqu. Lagi pulok ahlu Azribyan. Nah, ahlu Azribjan. Ahli Azribjan, baconyo ahlu Azribjan. Azribi, gapo ni? Doh. Azribijan. Ha, keluargo ataupun daripado keluargo Azribijan, Azribijan, doh. Yuriduna shimala. Ha, tu makno bercerai-berai tu. Faftaraqat bihim at-turuqu, mako bercerai-berailah dengan mereko oleh jale ni, jale ni. Ha, demo ni pilih sining, sepoto puok kito duk taning dulu, hok setengoh ning mari duk kok Nayu Bakok, hok setengoh ning gi duk di Nasta, hok setengoh ning gi duk kok Kasuk doh kan. Ha, bercerai-berai. Tapi keluargo bagi Azribijan, Azribijan, doh, yuridu. Nah, tu sebagai badal tu. Badal pado kito terbaco, faftaraqat bihim at-turuqu, oleh jale ni, jale ni. Mako setengoh daripado mereko saat itu ahlu Azribijan. Ha, tu sebagai kito tu nok menyato dale dhamir bihim tu. Ataupun kito pakai doh, ha, khabar, tak apo, khabar mubtada mahzuf. Wa hum, dan pado hal dan bermulo mereko itu, mereko itu Al-Furus ni. Ha, Al-Furus ni. Wa hum, dan mereko itu Al-Furus ni ahlu Azribijan. Setengoh daripado keluargo Azribijan gi ke mano? Menuju pado Jalula jugo, tapi yuriduna. Ataupun kito pakai gini pun. Ha, jadi pakai lagu ni lalu doh. Ahlu Azribijan tu kito pakai mubtada, yuriduna pakai khabar. Lepah tu ore panggil jumlah ni sebagai nok mentafsirkan masalah faftaraqat bihim at-turuq. Wak itu. Ha, wak itu lah sini. Tengok molek, ingin duk nero. Tagi puak nero semuo depe ni neh. Ataupun kito suruh lari tagi. Jadi ahlu Azribijan mubtada, yuriduna asy-syimal tu ore panggil jadi khabar. Mako jumlah ni pado menepati nok tafsirke masalah bercerai-berai mereko itu masing-masing. Pakak menuju gi pado Jalula, kerano Jalula ni ore panggil tepak asalnyo, tepak buak kijo, tepak cari make oleh ore-ore Iraq, oleh ore Baghdad. Ahlu Azribijan, bermulo keluargo bagi Azribijan, yuriduna, menganoki oleh mereko itu, asy-syimala, akan sebeloh hulu, ha, daripado mano? Sebeloh hulu daripado tepak yang bernamo Jalula. Jadi puak-puak ning, daripado puak Faris jugo, tapi ore panggil keluargo, satu namo Ahlu Azribijan ning, mako dio tu menuju gi sebeloh balik hulu daripado Jalula. Ha, keluargo ni ni. Ha, daripado puak Faris tapi ore panggil, supo kito lah. Ha, ni puak mano weh, ha, ni puak kito tu puak Terni. Ha, ni puak mano weh, puak Pujuk. Ha, ni puak mano weh, ha, ni puak Kaleni. Ha, ni puak mano weh, ha, ni puak Wokah Duo. Ha, pakak ore panggil, masing-masing pakak pecoh pecih gi kok lek nasta belako, pakak cari make. Dah kan? Dibako puak daripado puak Al-Faris, setengoh daripado Ahlu Azribijan, menuju gi kepado hulu daripado Jalula. Wa ahlu iqlimin. Wa ahlu iqlimi Faris, dan keluargo iklim Faris. Wa ahlu iqlimi Farisin, dan keluargo yang ado di jajoh-jajohe Faris, yang ado di kawase bandar bagi Faris tu. Iklim ni satu jajohe. Ha, satu daerah jajohe daripado puak Faris tu, hadak ke mano? Yuriduna, menganokilah mereko itu ahlu iklim. Iklim ni asal mano jajohe-jajohe. Mano puak-puak duk kawase อำเภอเมือง ke masalah kito tahu. Ha, puak-puak kito Nayu Bakok ni ni. Ha, ore panggil puak อำเภอเมือง, puak duk di kawase jajohe-jajohe daerah tu. Ha, tubik gi mano? Yuriduna, menganokilah mereko itu al-januba, gi sebeloh balik hilir. Ha, beloh hilir daripado Jalula. Jadi puak Azribijan, ha, tubik gi jugo kawase Jalula tapi sebeloh hulu. Lagi pulok daripado puak iklim, puak ado di kawase อำเภอเมือง tu, ha, kawase เมือง tu, tubik gi mano? Ha, tubik gi kepado sebeloh hilir. Ha, dah. Faqalu, mako berkato mereko itu al-furusu, oleh puak Faris. Syukran, tengoklah. Faqalu, mako berkatolah oleh mereko itu al-furusu, iniftaraqna, jiko bercerailah oleh kami. Sungguh kato napok bercerailah kami ni, napok bercerai-berai, mung hadak ke hulu, ku hadak ke hilir. Ha, untuknyo, untuk bertani, untuk cari make. Ha, selepah daripado demo sere Al-Madain, dio kato, jikolah kami tu bercerai, ha, kami kini hadak ke hulu daripado ahlu Azribijan, daripado puak iklim bagi Faris tu, pakak bercerai-berainyo. Lam najtami', kami tidok berhimpun, kami tak jadi berkumpul lah, mu hadak kok tu, ku hadak kok ning. Ha, supo ore Taning kito. Semuo puak Taning sajo mai duk lek ning. Lepah tu mai duk kawase Nayu Bakok ni. Ore Taning sajo. Buke ore asal, ore asal gapo ore yo. Nah, lepah tu puak mari buko pondok kawase ni, ore Taning sajo. Ha, ni ore panggil pecoh pecih daripado puak Taning. Mano? Ha, mari buko pondok Abo O, asal Babo So. Ore Taning. Lepah tu Babo Ming. Dulu gi buko pondok Seka. Buko pondok Seka nok duk tak leh, kacau oleh puak Sie. Ha, mari buko sini. Ha, buko pondok di Babo Ming ni. Ha, lepah daripado pun kasok Babo Ji. Ha, buko. Ore Taning sajo. Ore kok Pujuk, ore kok Kaleni, ore kok ni. Mari buko pondok kok ni. Buke ore asal sini. Ha, dah kito keno pehe. Asalnyo anok-anok Taning sajo. Lepah tu gi duk buko kebun, tanoh bocok, tanoh pocok, kok Santik, kok mano, cubo tengok. Ha, kau tengok kok Lek Tantu. Ha, Lek Tantu dale Pujuk. Asalnyo ambik kapung Pujuk tu, tapi dale tu banyok puak Pujuk, sebab tu panggil dale Pujuk. Ha, lek ni panggil dale Mayo. Puak Mayo sajo asal duk situ. Ha, kan? Ha, nok wi demo pehe masalahnyo. Lepah tu puak ni, puak Faris ni, mako berpindoh pecoh pecih lah, mu hadak kok tu, ku hadak kok ni. Dio kato kami tidok berhimpun ni hari ni ni, kok mano ni? Lam najtami', tidok berhimpunlah oleh kami. Ha, lepah tu, fahalumma. Baco molek tu halumma. Gi tengok dale kitab Qatrun Nada ataupun gi tengok dale Al-Kawakibul Durriyah. Halumma ni panggil apo? Kelimoh isim fi'il amar. Deh. Setengoh ulamo pakai dio tu fi'il madhi. Fahalumma. Mako marilah oleh kamu, marilah oleh engkau, pakak mari berhipung pulo, ha. Pok kito jadi pecoh pecil ni pakak mari berhipung pulo tu, halumma dengan uhdur, makno hadirlah oleh engkau ataupun hadirlah olehmu tu makno halumma dengan uhdur, hadirlah olehmu, kito pakak berhipung semulo. Ha, sebab pok kito ni pecoh pecil, tengoh gi kepado shimal, yakni sebeloh hulu daripado negeri ataupun kapung Jalula, tengoh gi pado sebeloh hilir. Falnahtashid li harbil arabi. Yusri. Mako berhimpunglah oleh kami. Mako hendak berhimpung oleh kami. Ore panggil falnahtashid ni dengan makno falnajtami', seoloh kato ai bi jama'atin wahidah. Lepah daripado puok-puok kito sakni tu becek daripado Al-Madain, sebab Yazdajerd tu tubik situ, sebab kaloh peperange, mako lari tubik daripado situ, mari pado Jalula, kami pun pakak mecoh pecih, pecoh mecih habih. Deh. Ha, mako masing-masing mung kok tu, kok ni pakak cari make deh. Pah tu yo kato hari ni kito pakak mari berhimpung semulo. Ha, fahalumma, hadirlah engkau dan hadirlah olehmu. Falnahtashid, makno falnajtami'. Mako mari berhimpung pulo kito hari ni. Ha, berhimpung-berhimpung, seoloh katonyo bi jama'atin wahidah ataupun bi firqatin wahidah. Kito pakak berhimpung jadi so. Tulih itu. Apo makno falnahtashid? Yakni kito pakak mari berhimpung semulo sebagai berhimpung yang satu dan kelompok yang satu, kumpulan yang satu. Tulih itu. Apo makno falnahtashid? Yakni falnajtami' bi firqatin wahidah ataupun bi jama'atin wahidah. Kito pakak mari berhimpung pulo sebagai berhimpung yang satu, setokoh yang satu pulo. Kenapo kito pakak berhimpung yang satu? Deh. Li harbil arabi huna. Supayo kito menyerang akan ore-ore Arab. Huna, di sini, ai fi Jalulai ataupun fi Jalula'a. Pado masalah di sini, di kapung Jalula ni. Ha, kito pakak berhimpung lah. Mung duk lek hulu, aku duk lek hilir. Pah tu kito mari berhimpung jadi so untuk kito menyerangi dan kito sere puok-puok Arab. Ha, di sini, ai fi Jalula'a. Ha, tengok mulo. Fa in kanat lana, mako jiko adolah bagi kito, kato puok-puok Farih, nok berhimpung lah setokoh. Apo ni lah, puok-puok mari taning dulu, mung duk Nasta, aku duk kawase ni, ha, kawase Kupine, hok ni kawase Said, Said luar, Said dale. Pah tu panggil puok taning mano, hok puok taning, ha, pakak mari berhimpung belako sini. Ha, kito berhimpung jadi so. Ha, gitu seoloh kato puok Farih yo seru puok yo, kito pakak berhimpung so untuk serekan ore Arab di sini. Ya. Fa in kanat lana, mako jiko adolah bagi kito, bagi Al-Faris ni, ma'asyiral furusi, tadi tu. Fa in kanat lana, mako jiko adolah bagi kito, ai ma'asyiral furusi, sekelie puok-puok Farih ni, kana ma aradna, adolah barang aradna, ai aradnahu, yang mengendokilah oleh kito, hu, akan dio akan bare. Ha, mako sabit adolah bagi puok Farih, bare yang kehendok gapo, nok wak gapo, nok wak pese mano, nok sere pese mano, kito nok jago gano puok kito. Ha, mako kito pakak mari sini. Wa in kanat alaina. Sak tu ore panggil, jiko adolah bagi kito, ado istifadah bagi kito, ado kegunoe bagi kito, mako kito mari pakak-pakak kehendok di sini. Ha, tu pehe molek tu, ibarat dengan lana. Apo lana? Bendo yang manfaat. Ore panggil lam tiko ni, lam lil manfaat. Jiko ado puok-puok kito duk di Jalula ni, ado kebaike, ado faedoh, ado manfaat, ado kegunoe, ha, kito mari wak sini. Wa in kanat alaina. Dan jiko adolah di atah kito, ado mudarat atah kito, ado susoh atah kito, dengan sebab demo sere kito di Al-Madain, ado kesusohe weh, ado sakit, ado luko masalah, syafaina. Kunna, nescayo adolah kito, puok kito sini ni, syafaina. Kito menyembuhlah. Ha, kito memperhilelah di sini ni, di Jalula. Pehe molek tu, wa in kana. Ore panggil lam yang pertamo, ore panggil lam lil manfaah. Wa in kanat alaina, ala tu panggil ala lil madarrah. Tulih molek. Tu kaedoh Arab tu. Sebab yo lana, pah tu alaina. Pehe noh? Lana tu ore panggil bendo guno-guno bagi kito, yang kito ado di Jalula, mako kito ambik paka, kito ambik guno, kito ambik wak kiro. Doh hok mano hok kito sakit doh, hok kito uzur doh, demo sere luko kito ni, mako kito pakak mari perubak sini. Tu makno kato, wa in kanat alaina, dan jiko adolah kemudarate di atah kito, kesusohe atah kito dengan sebab demo sere, syafaina anfusana. Kito pakak mari menyembuhkan diri kito semuo. Sultan namo lek tu. Deh. Ha, syafaina, menyembuhlah oleh kami. Sebab tu ore panggil Quran. Sebab kito tahu Quran ni, Al-Quran tu ada hujjatul lana. Kito duk baco Quran hari-hari, hari-hari, hari baco Qul hu tak apo doh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Mako di akhirat Nabi kato hujjatul lana. Jadi hujah bagi kito. Makno Quran tu jago kito. Quran tu buleh pimpin kito. Quran tu buleh jago kito dale kubur. Quran buleh jago kito di pade mahsyar, tu makno faedah bagi kito. Dan Quran ado jugo duk tok tah mari, tak dak biaso baco, piye poso pun tak baco, piye tamada pun tak baco, bule biaso tak baco. Hok ni hujjatun alaina. Hok ni hujah di atah dio. Makno yo nok masuk syurgo payoh, Quran tu sekat yo. Ya Allah, tak soh masuk syurgo ya Allah. Duk tah dunio dulu tak dak baco langsung, duk tok tah mari, tu hujjatun alaina. Quran tu jadi sekat te dio pulo. Ha, perhati mul apo tu? Wa wallau amrahum, dan telah merentah, ha, telah memaling, ha, telah mengkawali amrahum, akan kerjae mereko itu, kerjae bagi al-Furusi, Mahran deh, oleh Mahran. Ore duk memerentah, ore duk kawal kerjae mereko sapo dio? Ialah Mahran Ar-Razi. Oleh Mahran Ar-Razi. Ha, mereko itu. Piyo setengoh daripado ore duk merentah. Wa wallau, dan duk merentah mereko itu. Puak-puak Al-Furusu. Amrahum, akan kerjae mereko. Setengoh daripado ore duk merentah, hayo berzohirke dome. Mahran Ar-Razi. Oleh Mahran Ar-Razi. Badal dio tu wallau tu. Deh. Wa hafaru, dan telah menggali oleh mereko itu. Ha, mereko itu sapo dio? Al-Furusu. Menggali gapo? Ha, haulahum, di likungi mereko itu, kawase mereko duk tu mereko gali gapo? Ha, khandaqan, akan parit. Ha, pakak gali parit pulo weh, likungi pokok kito pun jawi, ambik luar nu gali parit bih, gali parit kapung kito gali parit bih. Wak pagar. Ha, deh. Mako puak ni apabilo yo mari duk di Jalula, hok duk sebeloh ulu, sebeloh hilir, pakak gali parit. Ha, gali parit betul ah. Jadi pagar apabilo seteru mari sak ni tu, yo nok lakoh adoh-adoh, adoh-adoh tak napok, jatuh di dale parit tu daripado puak Isle ke, tentero Isle ke, kudo Isle, jatuh dale parit. Ha, ni ore panggil sebab tulah Nabi tanyo ketiko tu kan. Perhati molek. Nabi tanyo dale ramai-ramai, kito nok wak lagu mano pere Khandaq. Ha, tu sebab tu panggil pere Khandaq tu di Madinah tu. Selepah pado pere Badar, lepah tu timbul peperange, dah tahun 2 pere Badar. Nah, tahun yang ketigo, yang 4 pere Uhud. Tahun yang kelimo keni tu daripado hijrah, pere Ahzab, pere Khandaq. Nabi tanyo paro sahabat, sorak kito nok wak lagu mano, kerano seteru kito ni ramai. Ore Isle tiko ni baru 3,000 ore. Muhajirin wal Ansar baru 3,000 ore. Pah tu hok nok sere Isle tu daripado Yahudi, daripado puak Ghatfan, daripado puak Quraisy, tigo kumpule berpuluh-puluh ribu. Mako Nabi tanyo puak-puak sahabat, mako jawab Salman Farisi. Salman Farisi ni ore Faris asal ni puak ni. Yo kato gini, "Ya Rasulullah," yo kato, "ambo biaso pere ngan rajo ambo dulu daripado Kisra nyo, apabilo pere besar-besar ni puak kami gali parit." Ha, gali parit neh. Lepah pado gali parit sak ni tu, mako gali parit tu seolah tak kalu kudo tu nok lakoh lopak tu tak lepah. Apabilo kudo jatuh lah tu, puak kami pakak tike, tike, tike kan kudo lagi pulo gapo, tentero-tentero jatuh lah tu. Mako Nabi terimo dengan pandange bagi Salman Farisi. Ha, tengok sebab ni, asal piyo ore pere pah tu gali parit daripado puak Al-Faris. Dah kan? Wa hafaru, dan telah menggali mereko itu, dah, haulahum, likungi mereko itu, dan keliling daripado mereko itu kan, khandaqan, akan parit, gali parit. Ahatuhu, dan melikungi mereko itu Al-Furusu, hu, akan dio, akan Al-Khandaqah. Mereko melikung akan khandaq, yakni akan parit sak ni tu, bihasikal hadid, dengan satu peralate hok yang dibuatkan daripado besi. Ha, jago di parit tu, pah tu tok alat besi situ. Sapo lah ni, yo gali parit ni. Gali parit pak, pah tu yo tok alat besi dah. Gapo? Kalu kito kecek supo dengan gapo, kecek mudoh supo puak Cino dulu, puak minih dulu. Ha, yo buat, yo gali lagi, gali parit. Pah tu yo tok gapo, ore panggil kecek mudoh apo? Yo tok buluh. Gapo kato ore panggil perakak. Ha deh. Yo tok buloh puok Cino. Pah tu yo kamu-kamu, yo tok upuk-upuk, pah yo tok dale kayu. Pah tu puok tahe ke puok dadu ke lari nok cari puok yo pak, syuf, jatuh lah tu, pok, keno, nah, buluh di punggung, masuk kok punggung, masuk kok peruk, mati situ. Gapo yo wak perakak, yo tok buluh. Tapi puok Faris ni, yo tok di muko-muko muluk bagi parik tu, yo tok alak besi taje-taje. Heran eh? Ha, tu bihasiki ataupun bihasiki, bihasaka al-hadid. Baca dah. Ahatu, melikungilah mereka itu, hu akan khandaqan, bihasakil hadidi, dengan peralatan yang dibuatkan daripada besi-besi. Nah, illa turuqahum, melainkan jale-jale yang mereka tak tok besi. Maka di parik-parik tu mereka tok besi taje-taje serupa perakak dah weh. Ha, sekat tu dulu. Kama dikata wallahu a'lam. Dah, sekadar tu dulu. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Ha, kita duk bercara masalah ijma'. Nah, ijma' sakni tu apabila daripada ahli masa tu ijma' dah. Ha, daripada 12 ore ulama-ulama besar dah. Ha, tiba-tiba masa duk ijma' tu lah, masa sebule, 2 bule tu duk cari ke hukum, lagi pula duk perohkan otak daripada puok mujtahidun dah. Ha, kita tok dale masa 2 bule, 3 bule, duk ijma' ataupun duk ijtihad, bersungguh-sungguh tentang satu hukum, masalah salasata quru' ataupun masalah aqimis solah, masalah semaye, masalah poso, nok kata wajib semua tu, maka ahli ijma' sakni tu duk sepakat kira ambil alase, perohkan otak mereka, kaji gitu, kaji gini. Le masa ijma', nah, kalu gi mati ahlil asri, gi mati inqiradul asri dengan sebab mati seore daripada ahli ijma', di atas perkataan sahih, dia kata masalah dale duk kira tu tak dak sudah lagi masalah. Kita toklah nok ijma' sakni tu satu perkara, kena masa le sebule, masa 2 bule. Misalnya, ha, nok sudah satu masalah jadi mujma'un alaih, diijma' atasnya, di celah-celah duk kira dale masa sebule tak apa, sebule tengoh bule tu tok masalah, 2 bule masalah. Ha, dale sebule lebih-lebih tu nyo gi mati sore pada ahli ijma' ataupun ahli ijtihad. Ha, katonyo batal ke dak ijma' hok nok diijma'kan akan dia? Maka jawab perkataan yang sahih, tak jadi batal ijma' itu, maka di gapo, diperlakukan akan dia, maka dijalankan ijma' itu seperti biasa. Tapi di atas perkataan ke, apabila tengoh-tengoh duk ijma', masalah nok ijma' satu masalah ni, pakai masa 3 bule. Masa duk kira gi, kira mari, duk cari alase, carikan kitab-kitab, maka perohlah otak-otak bagi puok mujtahidin, celah-celah duk kira tak dak sapa 3 bule, nyo gi mati sore ahli ijma', ahli ijtihad, maka kata ke tu ijma' ketika tu kena dirujuk, maka tak leh wak pakai. Ha, terbatal ijma', kata tengok. Ha, tengok tu. Wa qila, dan dikatakan, ai wa qala ba'duhum, tengok molek, dan berkata setengah mereka itu karing. Kata setengah mereka itu, yushtaratu, disyaratkan, ha, fi hujjiyatihi, pada berhujahnyo nyo al-ijma', yakni ai fi kaunil ijma'i hujjatan, pada keadaan ijma' tu dibuat hujah. Disyarat gapo? Ha, disyarat inqiradul mujtahidin, terbatal oleh puok-puok mujtahidin. Makna kata celah-celah duk ijtihad sakni tu masanyo pakai 3 bule, tapi celah-celah sapa sebule lebih-lebih tu, nyo gi mati sore ahli ijma', ahli ijtihad, maka kata ke disyaratkan akan dia. Apa makna disyarat? Disakut, dikata ijma' ketika tu jadi terbatal apabila nyo gi gapo? Terbatal bagi mujtahidin ataupun nyo gi terbatal sore pada al-mujtahid, nyo gi mati. Maka kata ke disyarat juga weh. Makna ijma' ketika tu kena rujuk balik, tak leh pakai, kena ijma' semula. Pehe ke dak? Misalnya duk ijma' masalah pakat, perhati molek. Ha, duk ijma' masalah kita tak masalah salasata quru', tiga kali suci. Duk ijma' kecek kira di antara 12 ore. Duk bincang di atas satu meja bulat, masalah 12 ore. Kamu mek dalil, ku mek dalil, ulama ni sore mujtahid ni pun mek dalil, mek daripada hadis, mek pada Quran, mek kaji ye, gini, gini, hok ni pun kata gini. 12 ore duk bincang di meja bulat. Dan masanya tak sudah lagi. Kita tengah pakai masa 2 bule. Tiba-tiba dale sebule setengah tu, nyo gi mati ahli ijma', ahli ijtihad. Maka ke kata disyarat akan dia terbatal ijma' apabila gi mati sore ahli ijma'. Batal, batal. Ha, deh. Kerano apo buleh yo kato yusytaratu? Disyarat pado keadaan ijma' tu jadi hujah, jadi dalil, apabilo terbatal sore pado ahli ijtihad, ahli ijma', li jawazi an yatra'a. Kerano haruh oleh bahaso kedatange li ba'dihim. Ha, dah. Bagi setengoh mereko itu, setengoh bagi al-mujtahidin. Ha, mungkinnyo haruhnyo kedatange bagi setengoh daripado al-mujtahidin, kedatange ma oleh barang. Ha, tu ma oleh barang, kedatange ma oleh barang, oleh masalah. Yukhalifu ijtihaduhu, kemungkine hok sore mati tu menyalahilah ijtihaduhu oleh kesungguhannyo, kesungguhe bagi ma. Ha, pehe dak ni? Misalnyo ni, mejo bulat duk kecek kiro. Ha, duk kecek kito boh kato duk kecek kiro belah ke. Jadi salasata quru' duk kiro maso nok pakai 3 bule. Kiro gi, kiro mari, dale 10 ore tu, 11 ore tu duk napok salasata quru' tu denge kato salasata tuhri. Duk mari kiro tak ado sapa 3 bule, bule lebih-lebih, nyo gi mati sore. Kito kato Syekh gapo? Ha, Syekh Abdullah masalah mati. Kama dio mati kerano apo buleh kato ijma' ni keno terbatal. Buleh jadi Syekh Abdullah mati ni, buleh jadi pandange ahli ijma' ni, ahli ijtihad mati ni, buleh jadi yo nok kok lain. Salasata quru' buleh jadi yo nok kato salasata hiyadin, tigo kali haid. Ha, sebab tulah kato ke, apabilo nyo gi mati ahli ijtihad, ahli ijma' tu sore, bermakno kato ijma' tu nok pakai tok leh. Sebab apo? Ore hok mati buleh jadi pandange yo tak supo denge hok 10 ore ataupun hok tujuh ore lagi akan date. Ha, tu syarat bagi kito inqiradul mujtahidin ataupun inqiradul asri, itu dibatal ijma'. Makno ijma' hok duk ijma' 12 ore tu dale maso sebule, gi mati sore, ijma' tu nok pakai tak leh lagi. Ha, tu dah. Kerano apo? Kerano hok yang mati tu buleh jadi dio nok menyalahikan pandange daripado yang ramai tu. Tengok. Fayurja'u, mako dipulang akan dio, mako ditarik balik akan dio, akan al-ijma'. Makno ijma' hok duk ijma' doh salasata quru' tu ditarik balik. Ha, dikembali balik, dipulang balik. Pehe molek? Wa ujiba, dan dijawab akan dio. Dijawab akan dio, ai min jihatil musannifi, daripado jihak musannif jawab tu nah. Bi anna, dengan bahaso kami ni, kami semuo ni dah. Ha, mazhab ahli sunnah ni lah. Ha, kito kami daripado musannif kito ni. Namna'u, kami menegoh, kami tegoh. Ruju'ahu, akan rujuk baliknyo, balik ijma'. Ha, kami ni, musannif kito ni, masuk setengohnyo dak ulamo-ulamo lain, yo kato tak leh nok rujuk balik. Pakai ijma' tu, makno ijma' tu dipakaikan akan dio. Ijma' itu digunokan dio. Walaupun dimati inqiradul asri, mati sore pado ahli ijma', ahli ijtihad, mako musannif kito kato ijma' itu tak leh nok kembali doh. Makno kato mujma'un alaih, diijma'kan akan dio. Makno nok tarik balik tak leh doh. Duk jadi ijma'. Ha, kato namna'u ruju'ahu lil ijma', bagi ijma'. Qablahu, nah, belumnyo. Ha, makno kato kami tegoh rujuknyo, rujuk ijma'. Kerano apo? Lil ijma'. Kerano sudoh ijma' doh. Qablahu, belumnyo, belum inqiradil al-mujtahidin. Makno bendo ni sudoh diijma' doh, belum daripado mati seorang daripado al-mujtahidin. Qablahu ai qabla inqiradi al-mujtahidin. Gi lagi. Fa in qulna. Tengok lek. Mako jiko dikato kami. Ha, dikato kami ai i'tiradan alayya. Ado sebagai i'tirad di atas kami lah. I'tiradan alaina, i'tirad di atas kami, tanyokan kami masalah jadi gale. Inqiradul asri. Tu makno fa in qulna, mako jiko kami kato, boh katolah, ai i'tiradun alaina, sebagai galengi, tapi kami tegoh tak kembali sekali-kali. Makno ijma' tetap ijma' lah, tetap ijma' walaupun matikan semaso tu oleh ahli ijma', ahli ijtihad, walaupun begitu kami tak pulang balik ijma', tetaplah ijma' semace hok demo tu ijma' lah. Walaupun gi mati ahli ijma' sore di dale maso tu, mako ijma' dipakaikan, digunokan, tetaplah ijma' begitunyo. Ha, tapi katonyo, fa in qulna, mako jiko katolah kami, ha, boh katonyo, ai i'tiradan alaina, boh kito kato ado ore i'tirad lah. Nah, ore iktirad, ore galengi. Inqiradul asri, bermulo terbataskan maso. Apo makno terbatas maso, Imran? Terbatas maso sakni tu, yakni denge bahaso bi an yamuta ahluhu. Denge bahaso matilah oleh ahli ijma, ahli ijtihad. Ha, deh. Kama di jiko katolah kami sebagai iktirad tah kami timbul persoale inqiradul asri, terbatas maso denge bahaso mati satu ahli ijma, ahli ijtihad, syartun, jadi satu syarat. Buh katonyo satu syarat. Syarat kato nok ijma ni dale maso-maso duk ijma jange mati. Misalnyo 12 ore tok guru ni jange mati. Babo Sepanje, Babo Zik Padai Pusu, Pak Doe, Kolimak, Kedi, misalnyo kito buh lah hok kito ni. Ha, misalnyo, misal tu. Deh, 12 ore ni duk ijma dale maso sebule. Ha, duk ijma dale maso sebule sakni tu. Deh, maso dale kila ko, sekitar duk ijma tu, jange mati. Kalu kito tahu masalah inqiradul asri, jange mati. Mako satu jange mati tu makno syarat bagi nok jadi ijma. Ha, buh katonyo begitu. Ha, syarat bagi nok jadi ijma, jange duk mati ketiko masalah tiko duk berbahasa, tiko duk cari dalil, ha, ketiko istinbat ko apo, istinbatul hukmi, duk mengeluarkan hukum pado Quran hadis, jange duk mati celah tu. Ha, kalu jadi syarat, ha, fayu'tabaru, mako nescayo diiktibar akan dio, akan inqiradul asri. Diiktibar, dibuat kiro fin'iqadi. Fin'iqadi. Fi in'iqadil ijma'. Pado nok terjadi ijma', digantung, dihubung kait, disakut denge keno gapo? Keno jange matikan seorang daripado ahli ijtihad. Nah, ilheh. Ha, jange mati salah satu daripado ahli ijma', ahli ijtihad tu jange mati. Jadi syarat. Kalu gi wak iktibar, gi wak kiro kato maso duk ijma' sebule, 2 bule, ha, deh, jange gi mati, puok ahli ijma' deh, ahli ijtihad sakni tu jange mati. Ha, jadi syarat. Mako diwak kiro nok jadi ijma' tu jange mati. Qaulu man, perkatae mereko. Ha, diiktibar pado jadi ijma' sakni tu ialah inqiradul asri syartun fayu'tabaru. Qaulu man. Ha, ialah diiktibar pado nok jadi ijma' tu, qaulu man, iktibar akan perkatae mereko. Mereko mano? Wulida, yang diberanok akan dio, akan mereko. Ha, diberanok akan mereko fi hayatihim, pado kehidupe mereko itu. Ha, makno kato, dibuat kiro akan perkatae mereko yang beranok. Ha, mereko yang beranok nah, pado maso mereko itu. Jadi, celah-celah duk ijma' tu, nyo gi beranok seore. Dale maso setaun, 2 taun tu duk ijma', duk kiro masalah ni tak pecoh. Ha, tak abih masalah. Nok ijma' satu-satu perkaro tu, pakai maso setaun masalah, 2 taun, 3 taun. Jadi tak, ore panggil tak jadi, nah, tubik kesimpule. Masalah setengoh-setengoh tu nok pakai maso setaun, maso 2 taun, maso 3 taun, deh kito kato. Pah celah-celah tu, nyo gi beranok seore. Seore tu dilahir, ditimbul pado kehidupe mereko itu, hidupe bagi al-mujtahidin. Nyo gi beranok seore. Pah seore ni gi beranok pak sakni tu tak lamo mari, nyo jadi alim ulamo besar. Celah-celah maso duk ijma' tu. Ha, pah tu, wa tafaqqaha, dan jadi alim fiqh lah iyo, iyo man wulida. Tengok ulamo nyo takdir, masya-Allah weh. Kito tak napok doh ni ulamo takdir, masya-Allah. Celah-celah duk ijma', masalah salasatu quru' tu cari dalil gitu, dalil gini, nok kato salasatu tuhur ni, pakai masonyo lamo, bertahun-tahun. Mako ditimbul celah-celah tu seore budok. Ha, beranok mari. Pah tu beranok mari di celah-celah mereko itu duk ijma'. Pah tu budok ni nyo gi pehe fiqh, alim fiqh. Lepah pado tu, wasara, dan jadilah iyo, iyo man wulida fi hayatihim, mereko yang dilahir pado maso ketiko hidup mereko tu duk ijma', duk masalah ijtihad, masalah satu masalah ni. Wasara, dan terjadilah iyo, iyo man wulida fi hayatihim ni, min ahli al-ijtihadi, daripado ahli ijtihad. Nyo gi timbul satu budok ngaji-ngaji alim, sapa dio tu jadi ahli ijtihad, jadi mujtahid mutlak weh. Ha, pah lagu mano ni buh kato ni? Pah buleh jadi dak? Buleh jadi. Tu, ulamo wak fardu takdir. Misalnyo tengoh-tengoh duk ijma' salasatu quru'. Tak pecoh masalah. Nok gi ko mano? Salasata tuhrin ke, salasata hiyadin. Duk samo kuak dalil. Pah nok pege hok mano? Pah celoh-celoh tu, nyo gi timbul seore budok, beranok lahir mari. Celoh-celoh tu, nyo gi mengaji, mengaji, alim besar budok ni, jadi mujtahid mutlak. Ha, boh kato tu. Ha, jadi mujtahid mutlak lepah doh tu. Fa in khalafahum. Ha, tengok. Mako jiko menyalahilah iyo, iyo man wulida, ore yang diberanok pado zame ulamo tu, tu ulamo mujtahid ni, mako jiko menyalahilah iyo, iyo man wulida fi hayatihim, hum, akan mereko itu, akan al-mujtahidin. Gi menyalahi. Ha, yo sore dah. Misalnyo ahli ijma' 12 ore. Ataupun 11 ore, 12 ore. Duk bahasa salasata quru', salasata tuhrin, atau salasata hiyadin. Duk balah itu. Ku tak napok dalil ni. Ku napok salasata quru', salasata hiyadin. Napok lah salasata tuhrin. Duk balah gi balah ni tak cuk buku. Tak cuk buku nyo gi timbul sore budok, beranok mari, lepah tu mengaji-mengaji alim, jadi mujtahid mutlak. Pah demo nai budok ni tak napok belako. Salasata quru' tu buke salasata tuhrin, buke salasata hiyadin. Ha, yo gi batah, yo gi menyalahi, yo gi tak serupo denge ulamo-ulamo mujtahidin hok lain. Pah tu masalah ijma' mereko itu jadi ke tak jadi. Ha, deh. Lam yan'aqid ijma'uhum as-sabiqu. Ni katonyo, nescayo tiado terjadilah oleh ijma' mereko itu as-sabiqu, hok yang terdulu. Ning kato boh katonyo begitu. Kalu masalah ijma' duk sakut paut denge inqiradul asri, mako apobilo duk ijma'-ijma', gi timbul sore budok ngaji-ngaji alim fiqh sapa jadi mujtahid mutlak, bermakno kato kalu yo tak setuju denge ijma' hok ulamo ijma', hok 12 ore lagi ijma' pado mujtahidun, mako ijma' mereko itu pun tak jadi jugok. Ha, masalahnyo. Ha, deh. Falahum, mako bagi mereko itu, ha, mereko itu al-mujtahidin, ala hazal qauli, di atah ini perkatae, an yarji'u, bahwasa terpulang mereko itu dan tarik balik mereko itu al-mujtahidun, an zalikal hukmi, keno tarik balik daripado demikie itu hukum, alladzi ajma'u alaih, yang telah mengijma' mereko itu al-mujtahidun, yang telah sebulat soro mereko itu alaihi, ai alal hukmi. Keno tarik balik. Nah, deh. Ning di atah perkatae ke, di atah perkatae muqabil bagi as-sahih. Wa alal qaulis sahih. Ha, ni perkatae sahih, ambik kato sahih ni, tengok molek. Wa alal qaulis sahih, di atah perkatae sahih. Ha, deh, Pok Mak. Baik. Dengar ke? Wa alal qaulis sahih, di atah perkatae sahih, la yuqdahu. Baco molek. La yuqdahu. Tiado dicacak dan tiado dicedera. Ha, tu makna la yuqdahu, tiado dicacak dan tidak dicedera fi ijma'ihim, pado ijma' mereko itu dan pado sebulat soro mereko itu al-mujtahidin, mukhalafatu man wulida. Akan gapo tidak dicacak, tidak mencacak, baco ni, la yaqdahu. Baco itu tak apo. La yaqdahu, dan tidak tercacak, tidak buleh wak cacak, tidak buleh wak cedera. Fi ijma'ihim, pado ijma' mereko itu, sebulat soro mereko itu al-gapo, al-mujtahidin. Tidak buleh wak cacak, tidak buleh mencedera. Gapo dio? Mukhalafatu man wulida, oleh menyalahi mereko yang dilahirkan, fi asrihim, pado maso mereko itu, pado maso bagi al-mujtahidin, wala yajuzu lahumur ruju', dan tidak harus bagi mereko itu, bagi al-mujtahidin itu, ar-ruju', ai ruju'ul ijma'. Ha, tengok. Ha, ni. Jadi masalah mari ijma'. Ijma' mari katonyo lagu mano, ha, tengok. Ha, jadi perhati molek sini kito katonyo dah masalahnyo ijma'. Ijma' ulamo tengok. Dah, ijma' ulamo perhati molek. Lepah tu gi surah, lepah tu gi perhati dale kitab pulok. Dah kito tahu khulasah al-ijma' wal qaulus sahih, perkatae yang sahih. Perhati sini. Yo kato la yabtulul ijma', tidok terbatal ijma', takdok keno tarik balik. Binqiradil asri abadan, denge terbatal maso, denge sebab gi mati sore ulamo ijtihad ataupun ahli ijtihad, ahli ijma'. Samo sekali tak terbatal. Bi an yamuta ahluhu, denge baso mati oleh ahli ijma', ahli ijtihad. Celoh-celoh duk ijtihad salasata quru', mako dale maso sebule, kito ijtimak sakni tu ulamo kajinyo dale 12 ore, ulamo-ulamo besa, ulamo besa ni ulamo mujtahidun semuo ni. Kalu ulamo mujtahid, kito kato dale tu tak ado jugo ulamo tak ado mujtahid, itu berbahaso tu tak panggil ijmak. Syarat ulamo hok nok gapo, nok kaji satu masalah, pah tu masalah tu nok jadi mujma'un alaih, diijmakkan di atasnyo, syarat ulamo 12 ore ni sapa tanggo mujtahidun. Ore yang sapa tanggo mujtahid mutlak. Ingat Quran le palo, hadis sapa beratuh-ratuh ribu, ilmu-ilmu alat sakni mereko mehe, mako ulamo ni lah, yo kalu yo kaji 12 ore samo-samo puak dio, peroh ke ontok puak dio, tak ditertenge satu masalah, bertertenge satu masalah, satu hukum, mako masalah tu yo nok jadi gapo? Hukum tubik mujma'un alaih. Nok jadi mujma'un alaih. Ha, dah ke? Ore panggil satu masalah ni jadi gapo? Mujma'un alaih. Diijmakkan di atasnyo. Ore panggil tubik hukumnyo mujma'un alaih. Ore panggil masalah diijmakkan di atasnyo oleh duo apo? 12 daripado ulama-ulama besa, tokoh-tokoh ulamo yang besa-besa daripado mujtahidun, baru jadi ijmak. Tapi masalahnyo gi mati seore tengoh-tengoh duk ijmak dale sebule, 2 bule. Ha, masalah ni duk tok ulamo tu setahun lah masalah, salasata quru'. Nah, duk bahas, duk peroh otok, ambik dasar Quran, istinbat hukum daripado Quran, istinbat hukum daripado masalah hadis, pah tu pakak kaji gi mung pun kaji ku kaji nok kato gapo lafaz salasata quru'. Bahas gi bahas mari, tengoh tubik salasata tuhrin, tengoh tubik salasata haidin, mako celoh-celoh tu nyo gi mati ahli ijmak, ahli ijtihad. Jawab kato terbatal ke dak ijmak hok mereko duk ijmak tu? Hok duk tubik kuat kepado salasata quru', salasata tuhrin. Jawab kato ijmak tiko ning tak jadi batal. La yaqdahul ijma'. Tiado tercacat oleh ijmak binqiradil asri, dengan sebab mati seore ahli ijmak. Pehe dah? Ha, misalnyo ulamo mujtahidun duduk berbahasa satu masalah dan satu hukum seperti salasata quru', daripado ulamo-ulamo mujtahidun, 12 ore ulamo besa-besa, tokoh ulamo, dale masalah ni dah, dale maso setahun ataupun 2 tahun. Mako tengoh-tengoh bincang dan berbahasa satu hukum ni, pergi mati seorang ahli ijmak ataupun ahli ijtihad, tiado sepak sudoh masalah mujma'un alaih. Masalah nok ijmak atas salasata quru' denge atas salasata tuhrin, tak ado sudoh. Gi mati celoh tu. Mako ijmak sakni tu kaul sahih kato, tiado keno rojok ijmak itu, yakni tiado keno tarik balik ijmak semula doh. Ha, dah, tak dok jadi apo? Tak dok keno tarik semula lah dah ijmak itu. Ha, dah, boh ke tetap ijmak itu. Makno jadi ijmak. Ha, walaupun nyo gi mati seore pun tak dok jadi masalah tawar ijmak tu ke, terbatal ke ijmak tu. Ha, jadi kato tak seperenok dok. Jadi ijmak mace tu lah. Walaupun nyo gi mati inqiradul asri, gi mati celoh-celoh tu seore ulamo ijtihad, ulamo mujtahid gi mati, makno ijmak tu dipakaikan akan dio, walaupun gi mati seore di celoh-celoh tu, tak de sudoh gi masalah mujma'un alaih, tapi nyo gi mati. Mako masalah duk ijmak tu dipakai ke tak dipakai? Jawab tu pakai seperti hok mereko ijmak lah. Tak dok terbatal. Ha, dah. Wal qaulul muqabil sahih iaitu inqiradul asri huwa syartun. Jadi gi mati seore mujtahid, gi mati seore ahli ijmak, yo kato satu syarat pado nok jadi ijmak. Ha, ni kato muqabil. Tapi kato sahih, tak dok jadi syarat. Kalu madio dale 12 ore duk ijmak-ijmak, duk bincang-bincang, pah tu nok buatkan satu masalah, nok wi jadi berhimpun satu soro, nok wi sebulat soro, pah tu nyo gi mati, kato sahih tu, dengan sebab mati seore tak jadi syarat pado batal ijmak. Tapi kato kek, yo kato inqiradul asri, ini syarat pado jadi ijmak. Makno nah, perkatae mati seorang ahli ijmak, mako terbatal ijmak itu dan ditarik balik keno ijmak semula. Kerano harus dari ahli ijmak sakni menyalahi perkataan mujtahidun. Yang ramai kato salasata quru', salasata tuhrin. Buleh jadi hok mati ni, dio tak nok kato lah tu. Dio nok kato salasata haidin ataupun kato yang lain. Sebab tu katonyo ke, masalah inqiradul asri, ini satu syarat pado nok jadi ijmak. Kalu gi mati seore, ijmak tu keno ijmak semula. Batal perkatae salasata quru' dengan salasata tuhrin, keno batal semula, keno kecek semula, kiro semula. Ha, deh. Tapi masalah tengok takdir. Yakni kito buh kato, buh fardu. Boh fardu takdir gano? Fardu takdir kito kato inqiradul asri huwa syartun fi inqadi al-ijma'. Perhati molek. Jadi kito boh kato masalah terbata maso, yakni denge mati ahli ijma'. Gi mati ahli ijma', ahli ijtihad sore. Mako ini satu syarat pado nok jadi ijma'. Kalu gi mati ahli ijma' celoh-celoh tu jadi satu syarat. Syarat nok soh ijma', jadi masalah tiko duk bincang dale maso sebule ataupun 2 bule daripado tokoh-tokoh ulamo, jange mati. Kalu gi mati, keno ijma' semulo. Masalah duk kecek tu, keno bahas ambik satu semulo. Kalu masalah ni jadi satu syarat mak cak ike weh. Wa tafaqa, tengok deh. Fayu'tabaru, mak alim cakak doh mak deh. Fayu'tabaru man wulida. Masalah dok mudoh nak mak oh. Deh, mung pana pun keno pikir-pikir lah duk kecek ni. Fayu'tabaru, mako diiktibar. Man wulida, mereko yang diberanok. Mereko yang dilahir. Fi hayatihim, pado maso hidup mereko. Celoh-celoh duk ijma', gi lahir seore budok. Pah seore budok wa tafaqaha, ngaji-ngaji alim fekoh. Wa sara, dan jadi io min ahli ijtihad, daripado ahli ijtihad, jadi mujtahid dio. Celoh-celoh duk kaji masalah salasata quru' sakni tu, duk kaji ulamo lah setahun 2 tahun, gi timbul satu budok. Budok ni ngaji, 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 doh sapa dio tu alim fekoh, dio jadi mujtahid mutlak. Pah tu ore panggil seore budok ni jadi gi menyalahi denge ijma' ulamo duk kaji celoh-celoh tu. Jadi ijma' ulamo 12 ore duk kato salasata quru' nge salasata tuhrin. Timbul budok hok alim fekoh jadi mujtahid. Ai, yo kato kawe tok napok kok ni yo kato. Hok demo napok 12 ore pado tokoh-tokoh ulamo napok, ore ni pun mujtahid mutlak gi beranok celoh ni. Katonyo kalu masalah inqiradul asri tu jadi makno masalah nok jadi ijma' jange mati di celoh-celoh tu ahli ijma', ahli ijtihad. Bermakna kato masalah ni, kalu tengoh-tengoh duk ijma' gi timbul seore budok gi beranok dilahir, ngaji fekoh tu alim, pah tu jadi mujtahid mutlak. Makno perkatae ulamo duk ijtihad, ulamo duk sungguh peroh ke otok, peroh ke pikire, ambik dasar Quran hadis, gi timbul budok yang alim mujtahid mutlak, makno budok ni tok kene, budok ni tok setuju, budok ni menyalahi denge perkatae mujma'un alaih, makno ijma' tu tok dipakai jugo. Ha, kalu inqiradul asri syartun fi in'iqadil ijma'. Makno kato terbataskan maso mati seore ulamo dikiro kato jadi ijma'. Makno kato gi mati seore, ijma' tok pakai. Ha, supo tu jugo masalah berkatonyo, gi celoh-celoh duk ijma' 12 ulamo tokoh-tokoh, nyo gi timbul budok seore ngaji-ngaji alim fekoh, pah tu gi pehe fekoh, jadi mujtahid mutlak, yo tok setuju denge 12 ulamo tu ijma' sakni. Masalah ulamo ijma' yo tok setuju. Makno kato masalah hok ijma' tu tok jadi ijma' sebab apo? Budok hok sore alim lagi pulok mujtahid mutlak, yo tok setuju denge perkatae mujma'un alaih, mako ijma' tu pun tok jadi ijma'. Kalu masalah inqiradul asri tu jadi syarat pado nok jadi ijma', denge sebab duk ijma', pah tu gi mati seore. Ha, supo nge masalah, apobilo duk ijma'-ijma', nyo gi timbul seore budok ngaji alim fekoh, pah tu jadi mujtahid mutlak. Kalu yo tok kene nge masalah ulamo ijma' tu, makno ijma' tok jadi. Ha, supo nge masalah, duo masalah samo. Ha, samo gano? Samo tetenge tok jadi ijma'. Misalnyo tengoh duk ijma', gi mati seore ahli ijma', mako tok jadi ijma', kato perkatae ke. Pah supo jugo nge masalah duk ijma', dale tengoh-tengoh ijma', nyo gi timbul budok beranok sore, ngaji alim fekoh, jadi mujtahid mutlak. Pah tu denge masalah mujma'un alaih, ado mato salasata quru', gi kato salasata tuhrin, mako gi timbul budok yang alim mujtahid mutlak tu, ai, kawe tok napok weh denge perkatae ulamo 12 ore, hok tokoh, walaupun yo tokoh, tapi kawe tok napok. Mako ijma' tu pun tok jadi ijma' jugo. Ha, qada tu lah kama dikato, wallahu a'lam dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok dah, buko kitab kito. Wa huwa, dan iyo, iyo al-maf'ulun bih, ala qismaini, ai munqasimun. Wa huwa tu mubtada. Wa huwa mubtada. Wa huwa, dan iyo, iyo al-maf'ulun bihi, al-maf'ulu bihi, munqasimun. Ala ta'alluq suatu mahzuf di khabar takdim munqasimun. Wa huwa, dan iyo, iyo maf'ulun bih, munqasimun, dibahagi akan dio, akan maf'ulun bih, ala qismaini, Ridwan. Dibahagi akan dio, akan maf'ulun bih, ala qismaini, di atah duo bahagi. Zahirin buleh baco, zahirun pun buleh baco tu. Ha, nok baco zahirin jadi badal pado qismain. Makno kato maf'ulun bih terbahagi pado duo. Zahirin. Pertamonyo maf'ulun bih hok isim zahir. Wa mudmarin, dan yang keduo maf'ulun bih hok isim mudmar. Nah, deh. Isim zahir, zahir gapo? Yakni zahir lah oleh dilalatuhu, yakni zahir lah oleh pertunjukkannyo, pertunjukke isim. Wak itu. Zahirin ai zahirin dilalatuhu, yakni zahir lah oleh pertunjukkannyo. Wa mudmarin, dan disembunyi. Apo sembunyi lah oleh pertunjukke, tak nyato weh. Ha, tengok. Fadh-dhahiru, ore panggil fa tu fa fasihah. Iza aradta ma'rifata zalika kullin minhuma fa aqulu laka. Fa mace ni kito duk ngaji sokmo-sokmo doh, ore panggil fa nok menereh. Ha, fa nok menyato. Nyato ke? Masalah maf'ulun bih kato duo tu, isim zahir, isim dhamir tu Baihaqi. Ado duo sakni tu isim zahir dan isim dhamir. Iza aradta ma'rifata zalika kullin minhuma fa aqulu laka. Aku nok kato lah, aku nok menyato lah bagi engkau. Apabilo engkau tanyo isim zahir lah mano hi musannif, isim dhamir lah mano. Faz-zahiru ai fa aqulu laka az-zahiru. Apo az-zahiru? Ai al-ismuz zahir, yakni al-maf'ulun bihi al-ismuz zahir. Tadi tu. Faz-zahiru ai fal maf'ulu bihi al-ismuz zahir. Mako bermulo maf'ulun bih hok isim zahir. Ha, khabarnyo faz-zahiru mubtada. Nahwu ialah seumpamo darabtu Zaidan. Mano Zaidan? Ha, Zaidan tu ore panggil maf'ulun bih, hok isim zahir, tunjukke nyato-nyato dan tere di atah sore Zaid, di atah cokoh Zaid. Mako Zaidan tu ore panggil maf'ulun bih, hok isim nyato, hok isim tere, oleh kenyatae nok nyato pukul akan cokoh Zaid, diri Zaid. Ha, Zaidan. Wa ma darabtu Zaidan, dan tiado memukullah oleh aku akan Zaid. Ni nok oyak kato misal maf'ulun bih hok isim zahir. Wa qis, dan hendok kiaslah engkau, hendok buat pengukure engkau, baqiyata aqsamidh zahiri, akan yang tinggal lagi daripado maf'ul hok bahagie isim-isim zahir. Ha, mung kias gilah. Kato darabtu Zaidan, darabtu Amran, darabtu Bakran. Kato gilah. Ha, aku wi misal sini ya, kerano kaedah kato az-zakiyyu yudriku bimisalin wahidin. Ore yang cerdik, wak wi satu misal pun yo dapat doh. Doh ke? Sini ku wi misal duo yo. Darabtu Zaidan wa ma darabtu Zaidan. Ni ore panggil isim yang zahir oleh tunjukke. Jadi gapo i'rabnyo? Maf'ulun bih. Ha, patut mung kias gilah, mung ukur gilah, mung kiro gi. Tu makno wa qis, dan hendok kiaslah engkau, fi'il amar. Dan hendok wak pengukurelah engkau, wak kiro baqiyata. Baco molek maf'ul tu. Baqiyata, akan yang tinggal. Aqsamidh zahiri, hok yang tinggal lagi daripado bahagie-bahagie isim zahir, yakni maf'ulun bih isim zahir. Bahagie isim zahir hok telah gapo? Al-mutaqaddimati, yang terdululah iyo. Ha, sifat pado aqsamidh zahir. Mung kiaslah, engkau kiaslah akan yang tinggal daripado segalo bahagie-bahagie isim zahir, maf'ul isim zahir, al-mutaqaddimati, sifat. Sifat pado aqsamidh zahir. Yang terdululah iyo, iyo aqsamuz zahir terdulu fil fa'ili, ai fi bahsil fa'ili. Mung gi tengok sano, ha, masalah bahagie-bahagie isim zahir, hok yang telah lalu fil fa'ili, ai fi babil fa'ili, au fi bahsil fa'ili. Mung gi tengok pado bicaro isim fa'il ke, pado masalah isim zahir duk bicaro pado bab fa'il dulu, pado masalah bicaro fa'il dulu. Wal mudmaru, bis kat tu. Kito tengok pado bab ni, kalu kito kato, ma darabtu Zaidan, darabtu Zaidan, darabtu Amran, darabtu Bakran, darabtu Hisyaman. Kato gi. Ha, isim zahir belako tu. Pah mung kias lah, ore cerdik doh ko. Royak satu misal, pah ukur-ukur gi lah ore cerdik, tak dok keno royak banyok. Pah tu ulamo kato al-ghabiyyu, ore yang bodoh. Ore yang tak reti, yang tak pehe, ore royak 100 kali, 1000 misal. Al-ghabiyyu la yudriku bi alfi syahidin. Ore yang bodoh tak pandai kiro ni, wak ri pun 1000 misal pun yo tak pehe. Sebab yo nok kaji tok leh. Wak wi misal ni pun tok napok, wak wi misal ni pun tok reti, sebab yo bodoh, yo tok panda nok kiro. Tapi ore cerdik, wi satu misal, pah yo ukur gi, hok ni darabtu Zaidan, isim zahir, darabtu Amran, darabtu Bakran, darabtu gapo Zainaba, darabtu Fatimata, darabtu gapo lagi, ha, Yusufa. Kato gi. Ha, tu ore cerdik eh. Pah tu wak ukur gi lah. Oi, keno wak misal belako dale kitab ni pado duk caro hang misal, ke? Ha, tu dio. Wal mudmaru, ay wal maf'ulu bihi al mudmar. Dan bermulo maf'ulun bih isim dhamir. Tengok weh, budok-budok, kalu duk nero tu. Wal mudmaru wal maf'ulu bihi al mudmar. Aming, nero dah Aming. Duo-duo Aming, Nayuk. Said nero dah. Wal mudmaru ay wal maf'ulu bihi al mudmar qismani ay dzu qismaini. Keno takdir kale hazaf mudah tiko ni. Ha, ore panggil kale hazaf mudah. Jadi seolah tu qismani ay dzu qismaini. Kerano apo? Kerano nok wi sepakat nge mubtada. Mubtada mufrad, mako khabar gi tasniyah. Ha, kalu jadi tok sepakat. Misale kito kato duo ni tok sepakat. Bini nge tok laki tok pakat. Yo nok duk tok leh, pecoh rumoh. Yo nok buleh-buleh anok, yo keno sepakat tok laki nge bini nok ke. Kijo pun sekali, pehe sekali, baru yo buleh duk. Rumoh haluh pun tak apo, atak serede pun tak apo, yo sepakat. Tapi kalu misale rumoh besa, mung pehe caro mung, ku pehe caro ku, bini pehe lah lain tok laki, yo nok duk tok leh. Duk setakat pecoh rumoh, ha. Ha, supo mubtada khabar, yo nok duk sekali, mufrad keno samo mufrad, tasniyah samo tasniyah. Ha, tengok tiko ni, al-mudmaru khabar mubtada mufrad. Mari di khabar, qisman, isim tasniyah. Tok sepakat. Dio tok sepakat, keno pisoh wi sepakat. Nah. Ha, tu makno wal mudmaru dan bermulo isim dhamir, maf'ul isim dhamir ni. Qismani ay dzu qismaini. Tulih situ, yakni kale musannif di atah takdir mudhaf ataupun takdir di atah hazaf mudhaf. Seolah tu wal mudmaru qismani ay dzu qismaini, yang mempunyai duo bahagi. Mano? La tsalisa lahuma. Ha, jumlah la tsalisa lahuma ni, ha, tulih luar. Yakni jumlah nok mentafsir akan qismani. Wak itu. Hazihil jumlah fi quwwatit tafsir liqaulihi qismani. Wak itu. Jumlah tu. Hazihil jumlah fi quwwatit tafsir liqaulihi gapo? Nah, qismani. Jumlah la tsalisa lahuma ni, jumlah ni pado menepati serupo nok tafsir, ha, perkataan qismani. Gapo hai isim dhamir mempunyai duo bahagi? La tsalisa lahuma, yang tiada jenis yang ketiga bagi keduanya, kedua qismain. Nok royak kato sebut kato isim mudmar daripada maf'ul hok isim dhamir, yo tok lebih pado duo. Buke so, buke tigo. Buke duo ni, tok lebih pado tigo, tok lebih gapo pado tigo, tok kure pado duo. Makno tu la tsalisa lahuma sebagai nok tak kato isim dhamir hok maf'ulun bih ni, yo tok lebih pado tigo. Duo ni yo. Nok inhisar, nok menyipenyo. Muttasilun, yang pertamo muttasil, apo muttasil? Yakni isim dhamir isim berhubung. Berhubung bi amilihi, dengan amilnyo, amil bagi gapo? Al-mudmari. Ha, makno kato dhamir muttasil hok isim berhubung dengan amilnyo, amil bagi al-dhamiril muttasili. Apo dhamir muttasil? Ha, khabar fal muttasilu. Maka muttasilun bi amilihi wa munfasilun anhu. Dan pula bercerai daripadanya pada amil. Fal muttasilu ay fa fihima tafsilun. Maka sabitlah pada keduanya maf'ul hok dhamir muttasil, maf'ul hok dhamir munfasil ni. Dom gapo? Tafsilun. Ado huraian lagi weh, ado nok menyato lagi. Menyato lagi mano tengok? Al-muttasilu, al-maf'ulu bihi al-muttasil. Ha, muttasil bi amilihi, dengan amilnyo, amil bagi al, amil bagi ad-dhamir muttasil. Ha, khabarnyo fal muttasilu mubtada, khabar ma la yataqaddamu, bare maf'ulun bih hok dhamir muttasil. La yataqaddam ma ay minad dhamiri al-muttasil. Maf'ul hok dhamir muttasil ni, ma ialah barang, ai minad dhamiril muttasil, la yataqaddamu, yang tidak boleh mendului ia ma, ala amilihi, di atas amil ia sama sekali. Wala yali, dan tiada mengiringi, illa fil ikhtiyar, dan tidak mengiringilah maf'ulun bih hok dhamir muttasil, melainkan pada kala ikhtiyar. Ha, tengok. Apo kito dok bercaro maf'ulun bih? Ha, tengok maf'ulun bih nah, maf'ulun bih. Maf'ulun bih kito caro doh mari, maf'ulun bih adonyo deh. Gapo dio? Al-ismul ladzi waqa'a alaihi fi'lul fa'ili haqiqatan au majazan. Ni. Bahaso kito maf'ulun bih. Ha, maf'ulun bih adonyo kito kato takrif dio, gapo dio? Mari. Ha, deh, gapo dio al-maf'ulun bih? Wa huwa al-ismu alladzi waqa'a alaihi fi'lul fa'il. Makno maf'ulun bih satu ising, satu namo. Pehe molek? Satu ising, satu namo. Sebut kato ising bahaso Arab, bahaso Jawi tu namo. Satu namo. Alladzi waqa'a. Sebab tu panggil maf'ulun bih, maf'ulun bih ni satu alamiyah, satu namo bagi ising hok ternasab. Sebab tu panggil al-ismu, dio tu ising, dio tu satu namo. Buke fi'il, buke perbuate. Satu namo alladzi waqa'a alaihi, perhati molek. Yang berlaku dan jatuh alaihi ai alal ladzi fi'lul fa'ili, oleh perbuate fa'il. Makno satu ising apabilo gi hasil jatuh di atas dio oleh perbuate fa'il. Makno satu ising ni gi berlaku dan jatuh hasil perbuate fa'il di atasnyo. Emo jatuh perbuate fa'il tu di atas jale sungguh ti mano? Haqiqatan, di atas jale hakikat. Di atas jale sungguh ti mano? Nahwu qaulika anzalallah. Jatuh perbuate anzala al-ghaisa. Jatuh perbuate inzilal ataupun inzalullah. Perbuate inzal apo? Menurun Allah akan huje. Makno perbuate inzal ni gi jatuh atas al-ghaisa. Mako al-ghaisa ni namonyo al-ismu deh. Alladzi waqa'a alaihi fi'lul fa'il. Makno jatuh perbuate inzal ni. Inzal gi jatuh atas dio. Perbuate sini ore panggil apo? Al-inzal. Inzalullah, menurun Allah. Perbuate inzal gi jatuh di atas al-ghaisa, lagu ning namo maf'ulun bih, jatuh perbuate fa'il di atas sungguh ti. Au majazan, ataupun atas jale majaz. Nah, ambatar rabi'ul bakla. Jatuh perbuate nabat. Imbat ni. Perbuate sini apo? Fi'lul fa'il gapo ni? Fi'lul fa'il ialah al-imbat. Menumbuh. Mako menumbuh oleh perbuate fa'il ialah ar-rabi'. Rabi' menumbuh. Hok ni ore panggil penye perbuate fa'il. Hok sungguh ti yang membuat, yang mengado menumbuh ialah Allah. Tapi gi penye wi pado ar-rabi'. Lagu ni ore panggil perbuate fa'il hok gi jatuh di atas al-bakla, di atas jale penye. Ha, pehe nah? Ha, dah. Mako yang keduonyo wa huwa, dan iyo maf'ulun bih. Qismani, duo bahagi. Fal awwal ismu zahir, yakni maf'ulun bih isim zahir. Az-zahiru dilalatuhu. Zahir oleh tunjuk ke, tak dok cari depa tu. Huwa, iyo, iyo piyo keno cari gi weh. Tak zahir. Ha. Huwa, iyo, duk dale tu, iyo takdir. Iyo, piyo, iyo. Iyo Zaid ko, iyo Umar, tak zahir. Keno ado qarinoh nok tahu iyo ni piyo. Ha, kalu rumoh ni, iyo, iyo Hisham. Rumoh Hisham. Iyo, iyo piyo. Keno tengok qarinoh rumoh piyo. Ha, dah. Sebab isim dhamir hok mustatir, dhamir hok pesing dhamir, iyo tak zahir dilalah. Iyo tu nok kelik piyo, hok ni keno tengok qarinoh. Supo tu, huwa, iyo, iyo piyo fil ghurfah ni, fi ghurfatin ko. Ha, sayo taboh. Huwa, iyo, fil ghurfah, di dalam bilik. Piyo lah bilik? Bilik ni bilik Mak Ya. Pah piyo duk dalam bilik? Mak Ya ke piyo? Sayo kuaso pun sepai sayo. Mako tak cerak. Dilalah yo tak tunjuk ki, tak nyato. Apabilo tak nyato, dio panggil mudmar. Apo makno? Disembunyi, disulik, disembunyi, disulik akan tunjuk kinyo. Adapun isim zahir, tunjuk ki nyato. Mano tengok? Darabtu Zaidan. Aku pukul akan Zaid. Contoh Zaid. Mako Zaid ni ore panggil isim Zaid. Nyato pukul di atas Zaid. Mako Zaid contoh sore Zaid. Ha, sebab tu, darabtu Ismaila. Aku pukul akan Ismail. Mako mai jatuh pukulan di atas Ismail. Mako nyato ni, ni cokoh ni, ni sore ni. Ha, ni ore panggil isim zahir. Sebut tak Ismail elok. Yo tak gi ko ore. Yo mai sini. Dilalatuhu zahiratun. Dilalatuhu sarihatun. Tunjuki dio tu nyato-nyato dan sarihah. Sebut kato, darabtu Furqan famai. Yo gi mano? Gi ke Mae ko, gi kepado Yusri ko, gi pado Harith? Yo gi sini. Zahir sini. Ha, darabtu Furqan. Kenapo pukul Furqan? Lil-la'abi. Oi, main banyok bedo'oh weh. Yo dah. Ha, dah. Kerano main banyok dale saf. Ore panggil gapo? Darabtu Yusri. Dipukulkan Yusri. Kenapo Yusri? Lin-naumil katsir. Kerano tido banyok do'oh. Ha, faham? Ha, nyato-nyato. Dan yang keduo, masalah isim dhamir, masalah kito maf'ulun bih, hok isim dhamir nah. Ha, akramani. Ha, nyato dok? Memulio iyo. Ha, iyo tak ado? Iyo, iyo Zaid ko, iyo, iyo Umar ko, iyo, iyo Bakar, ni akan daku. Mako dale ni ore panggil gapo ni? Ni yo mutakallim, ore panggil maf'ulun bih, tapi hok isim dhamir yang berhubung ngan amil. Gama dio tiko ni ore panggil mudmar. Akramani, memulio iyo, iyo sore, ni akan daku, dah akan daku aku tu piyo. Hano tengok mutakallim piyo. Umar ke Zaid ko, tak nyato. Okey. Kak tu dulu, kama dio kato, wallahu a'lam, buka ni sikit dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Buka ni sikit dah. Ha, sikit-sikit apo dah. Wa innama qala, dan sesungguh berkatolah iyo, iyo musannif, huna, di sini ni. Ai fismil maf'uli minal mazidi fihi. Kito dok caro dah marai, isim maf'ul hok sulasi mazid satu haraf, hok tamboh satu haraf, mako i'lal dio beruboh dio supo dengan fi'il mudhari' yo bino majhul. Nah, mujabin asal mujwabin, fi'il mudhari' asal yujabu asal yujwabu. Ha, makno i'lal dio beruboh dio dengan tukar in jadi alif supo ngan fi'il mudhari' hok bino majhul. Wa innama qala, dan sesungguh berkatolah ia, ia al-musannifu, huna, di sini, ai fismil maf'uli, pado isim maf'ul, minal mazidi fih, yang ditambohkan satu haraf padonyo. Wa fi gapo? Ha, kato-kato bil qalbi, ay ya'tallu bil qalbi, beri'lal iyo, ha, teri'lal iyo, iyo isim maf'ul, bil qalbi, ay bi qalbil aini alifan. Dengan ditukarkan akan gapo? Akan waw wi jadi alif, dah kan? Ha, isim maf'ul tu gi tukarkan waw wi jadi alif. Apo tukar in fi'il? Wa fismil fa'ili, dan sabit pada isim fa'il, bima'talla bihi, dengan barang yang teri'lal, yang berubah dengan dia, dengan ma, al-mudhari'u, oleh fi'il mudhari'. Supo tu jugo. Isim maf'ul hok sulasi mujarrad ataupun sulasi mazid satu haraf, mako i'lal dio supo ngan fi'il mudhari' bina majhul, dan seumpamo jugo isim fa'il yang teri'lal lah dio hok mu'tal ni, teri'lal supo ngan fi'il mudhari' dio jugo. Ha, dah tengok. I'lal lagu mano supo ngan fi'il mudhari' dio? Li'annal qalba huna. Kerano bahaso tertukar pada isim fa'il ni. Huna ai fismil fa'ili ni. Huna ai fismil fa'ilin lazimun, lazim iyo. Gini. Yo kato masalah di sini pada isim maf'ul yang ditambah satu haraf, ore panggil i'lal dio tu dengan tertukar ain sak ni tu wi jadi alif. Tukar in fi'il wi jadi alif. Ha, wi jadi alif. Ha, deh. Dan pulo pada isim fa'il teri'lal dengan dio tu oleh mudhari' dio. Li'annal qalba, kerano bahawa tertukar. Ha, tertukar. Huna, di sini. Ha, deh. Di sini ai fismil maf'uli al-mazidi fi, situ, situ. Huna, di sini, ai fismil maf'uli al-mazidi fi ni. Lazimun, lazim iyo, pasti iyo, ka fi'lihi, seperti fi'ilnyo, fi'il bagi ismil maf'uli. Bi khilafismil fa'il. Jadi ka fi'lihi ai ka fi'lismil maf'uli gitu. Lazimun, lazim iyo, iyo i'lal dio seumpamo fi'il. Ha, lazim iyo, iyo al-qalbu tu bil aini tu. Lazimun, lazim iyo, iyo i'tilaluhu, i'tilalu ismil maf'uli. Ha, i'lal isim maf'ul ni bil qalbi, ai bi qalbil aini alifan ni. Ha, lazim ka fi'lihi, ai ka fi'li ismil maf'ul. Bi khilafi ismil fa'il, ai wa zalika ismul maf'uli al-mazidu fihi mutalabbisun, bersepakailah ia, bi khilafi ismil fa'ili, bersalah isim fa'il. Fa innahu qad yakunu, mako sesungguh bahwasanya isim fa'il qad yakunu, terkadang supo dengan i'lal bagi fi'il dio, fi'il mudhari' dio. Wa qad la yakunu, dan terkadang tak supo dengan fi'il dio. Mano? Ka mabi'in, mabi'in. Ha, mabi'in. Kito kato mabi'in, kito kato mabyu'in daripado aba'a, fa innahu la qalba fihi. Nah, la qalba fihi an-nau. Nah, ha, tengok. Tak ado tukar tu, tak supo. Ha, tengok. Isim fa'il ngan isim maf'ul. Ha, tengok. Supo dak duo ni? Ha, tengok. Isim maf'ul, ha, tengok. Jugo apo? Mujabun. Ha, tengok mujabun. Isim maf'ul ni mujabun. Asalnyo mujwabun. Ha, mujwabun. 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 Dah. Lepas tu pindah harakat ain fi'il, mako gi kepado fa fi'il. Jadi ano? Jadi fasara, ano? Mujaubun. Mujaubun. Jadi dah. Pindah harakat ain fi'il waw gi kepado fa, jadi mujaubun. Apabilo mujaubun ketiko ni, kito kato harah ilat berbaris. Gaza, asal dak mujwabun. Harah ilat berbaris. Asalnyo mujwabun. Harah ilat berbaris. Lepas tu berbaris, lepas pado tu pindah harakat fathah bagi waw gi kepado fa fi'il jau. Jadi mujaubun litaharrukiha, kerano harah ilat tu berbaris, wa infitahi ma qablaha. Selepas pado kito pindah iktibar, pindah harakat waw gi pado fa, gado jim, mako baris fathah. Dan jim ataupun fa fi'il jadi fathah. Litaharrukiha wa infitahi ma qablaha. Jadi fathah kan masalah fa fi'il. Ha, kito kato harah ilat berbaris. Berbaris harah ilat mujabun, asal dio mujwabun. Iktibar asal mujwabun, harah ilat berbaris. Mujwabun, mujwabun. Lepas tu kito pindah pulo harakat harah ilat ni. Ha, hok ain fi'il ni gi pado jim, gi pado fa fi'il. Jadi mujaubun. Mako mujaubun tiko ni dapat duo ilat. Ilat apo? Ilat pertamo harah ilat berbaris. Ilat yang keduo, harah yang sabit belum pado harah ilat, baris fathah tadi mujaubun. Apabilo mujaubun lagu ni, qulibat alifan dah. Ditukarkan akan ain fi'il ialah waw, wi jadi alif, jadi nah. Mujabun lah. Pah mujabun ni, i'lal yo supo dengan fi'il mudhari' hok bina majhul tu pasti lazimun ka fi'lih. Tak supo dengan isim fa'il. Isim fa'il satu ketiko i'lal dio supo dengan masalah gapo? Supo dengan fi'il dio dan terkadang tak supo dengan fi'il dio. Ha, deh. Kito kato ka mabi'in. Mabi'in ni isim fa'il ke isim maf'ul ni? Mabi'in. Mabi'in ni isim maf'ul ni. Asal daripado mabyu'in. Ha, yabi'u, yuba'u. Ha, daripado gapo? Daripado gapo? Daripado aba'a, yuba'u. Mako tiko ni ore panggil isim maf'ul mabyu'un. Tapi kalu kito kato hok ni, ni ba'a, yabi'u, hok ni hok sulasi mujarrad. Ha, isim maf'ul sulasi mujarrad, tapi isim maf'ul kalu hok sulasi mazid satu harah, hok ni i'lal yo keno supo dengan fi'il betul-betul, lazim keno supo dengan fi'il. Tapi isim fa'il tak supo, buke semuo. Ha, walaupun dio sulasi mazid satu harah pun, i'lal yo buke supo dengan fi'il telok, buke supo dengan fi'il sokmo-sokmo. Ha, tu nok oyak tu, lazimun ka fi'lihi bi khilafismil fa'ili fa innahu qad yakunu wa qad la yakunu. Ka mabi'in min aba'a fa innahu la qalba fi, tak dok tukar deh. Fi an-naw'u tsalis, habis kat tu. Tak dok tukar deh. Ha, qad yakunu ka mabi'in bi dhammil mim. Min aba'a yabi'u ka akrama yukrimu. Sekat tu dulu. Fa innahu mabi'un la qalba fi, tidak ditukar. Bahkan padanya an-naqlu, pindah saja ya. Ha, sekat tu. Nah, pindah saja, tak dok tukar. Aba'a, yabi'u. Hok tu ore panggil qada namo mindo. Aba'a yabi'u. Deh. Mabi' asal dio mabyu'un deh.